Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê tơlơi čun kơ bruă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn, hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp kơ anai, ƀiă truh hrơi kơ anai, anai ngày lơ 18 anai. Anŭn ai ñu gah kring ih dih anai ih thâo mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă kơ tơlơi prăp met kơ hrơi Noel mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, tơ kring gah huyện Sông Hinh ih dih lĕ. Snăn jing, djŏ riêng kơ tơlơi kring kơ Sông Hinh ôh, ƀiă ta êlâo kơ hrơi 18 anai arăng tăp tưm dih leh. Sĭt sĭt arăng prăp met tơ tơlơi kă Khua Yang Yêsu kiăng hrơi tơlơi anai. Ƀiădah anŭn, msĕ si thŭn hơđăp êgao lĕ thŭn mrâo truh. Thŭn hơđăp êgao thŭn 23, thŭn mrâo truh thŭn 24. Ƀiădah tơlơi kơ ngă Noel anai grăp kring yơh. Anŭn mơi dưm rup phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơ tlôn anai kơ yua dah. Čang ngă, mơi čang dưm anai. Kơ yua dah anŭn ênuk anai mơ̆ dah ênuk tơnap anai tơ ƀuh. Tơ ênuk 2024 samơ̆. Djŏ mrâo anai ôh sui leh ayŏng adơi. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ƀu brơi ôh, tơlơi anăk Đêga drei kơ ƀing, leh anŭn tơlơi kơ Yuăn pia tổ chức Noel anai. Ƀu yua dah, drei ƀu thâo ôh yam ta ñu tơlơi ñu huĭ. Ñu huĭ sa mta đôč. Ñu huĭ anŭn tơlơi drei mâo tơlơi bi mguôp. Anŭn Yuăn lĕ tình yêu thương. Leh anŭn ñu pia anŭn, leh anŭn msĕ si Aê Diê jing tơlơi khăp. Ƀiădah ñu brơi nao kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ñu dih. Ñu dễ kiểm soát. Sĭt ngă kiểm soát. Ih ƀuh ñu lĕ, hlăm tơlơi ñu mtrŭn hăng tơlơi đaŏ. Ñu lĕ không được thờ phượng Chúa trên hết, ñu čang thờ phượng Đảng ñu trên hết. Snăn anai, hmei mâo dŏ dŏng dai mơi dŏ tơ anai hrơi 18 mlan 12 thŭn 2023 anai. Ƀiădah gơ̆p anih gơ̆p kring, drei prăp met yơh tơlơi Noel. Yua dah ênuk anai drei mâo tơlơi đaŏ, ênuk đưm đă lŏn drei mâo tơlơi đaŏ ôh amĭ ama drei. Truh drei mâo tơlơi đaŏ, ñu tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ anai jing. Ñu laĭ sĭt ñu laĭ. Diih sang jing sang Aê Diê. Ñu mă. Diih jing anih pơkơƀĭn. Hlơi pô ƀơi sang Aê Diê lăng sơr ƀai ñu. Jing grăp ta phŭn dôn amĭ ama ta anai kâo yâo yang kơ čang čư̆ yang ia yang hma yang dê anai hĭn drei mâo mâo ôh. Drei kơnơ̆ng mă pran jua Aê Diê ta anai hlŏng kơkuh pơpŭ Aê Diê, lĕ kâo kơ Aê Diê. Brơi kơ drei ta tơlơi thâo mĭn. Brơi kơ ta tơlơi suaih pral, brơi kơ ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djơ̆ kơ brơi. Hlăm anŭn ta ăt tơngŏ nao mơ̆n. Yơh, yơh. Mơ̆ yơh lĕ pioh mông đôč mơ̆ lĕ ta ƀuh nao ôh. Anŭn anai anai nao sang ƀing mơi ti la Thái Lan anai anai. Hơ̆k mơak Noel. Mơi čih hrơi lơ 25, mlan 12, thŭn 2023. Hlăm anai Y-Luk kơdrêč 2, êlan 11. Čih. Kơ klă yơh. Anai ñu ta anai ta pah pah ih ƀiă kơ tơlơi ta anai ta dŏ anih čưh, čang jai. Tui kơ dăp čar arăng hmâo ăt dŏ ta mơnuih kơnăp tap ăt dưi mơ̆ ta ngă tơlơi hơ̆k mơak Noel. Yua anŭn ta pơkơnăl kơ ană ƀuôn sang ta anai tui kơ pơhiăp pă plơi pla dêh rŭng pơmă kơnuk kơna nao wai. Ñu tơña. Dah pơƀut mơnuih dua tlâo čô, ƀôdah pơ ayŏng adơi sang anŏ gơ̆ mơ̆ ană biă ring gah ăt ƀu brơi mơ̆. Ƀu brơi. Ƀao, thŏng ƀao pơ ñu mơ̆. Hmâo 10 čô lĕ 10 čô, hmâo 20 čô, khŏm hmâo čih hră. Tơ dŏ pơ Thái tơ ƀuh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh čih hră kơ ta anai yơh. Ta kiăng jơnum jơnum tlaih ta ngă pơrŭng čar arăng gơ̆. Ñu snei ƀơi tơlơi ta hlăm ta Thái, hlăm ta Siam anai tơ ƀuh. Hmei pô msĕ si mâo hră mơar hợp pháp ôh, bất hợp pháp. Hlăm anŭn anai, bất hợp pháp, tơ hlăm čar Thái Lan, ƀiădah mơi hợp pháp hlăm hră mơar quốc tế. Ƀiădah tơlơi kơ ƀing tơ anai anŭn msĕ si anŭn prŏng anŭn. Mơi mâo mơ̆n ană kơ ƀing gŏp hăng sang Aê Diê phung Thái. Ñu ăt đaŏ kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ƀiădah tơ mơ̆ anai hmei pô anai mơi ngă anai anai, kơ yua dah mơi giữ trật tự mơ̆n kơ mơi kĭn mâo ngăn dai mơ̆n mơ̆ng tang ngăn tang kơ yua dah ñu. Ñu khác tôn giáo jing pia. Leh ñu khác, ñu pia ngôn ngữ. Leh anŭn khác, anŭn pia nếp sống. Snăn drei ném ñu một phần. Ƀiădah tơlơi tự do, drei ƀuh tơ anai drei anai tự do hĭn kơ Việt Nam. Anai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kăm khă anăk Đêga drei, tơlơi kơ ƀing, tơlơi bi mguôp, leh tơlơi kŏ mjing hlăm tơlơi hrơi Noel anai. Anŭn snăn, anŭn mơi mông anai mơi čang ngă video čang mơit nao kơ čih čang ayŏng adơi. Hlăm čih čang bruă drei kơnang Aê Diê, hlăm čih čang bruă drei hrơi Noel drei ngă yơh. Ñu čang čăm ping theng kơnua, ñu čang kăm khă tui hlue ñu. Hlăm anai drei mâo lĕ điện thoại 4.0 drei quay. Yơh, yơh. Mdah yua. Mdah yua. Msĕ si drei ƀuh anŭn, msĕ si anŭn, ngày nhân quyền anŭn. Tôn giáo ƀuh mơ̆. Ƀiădah ñu tơ quốc tế ñu ký kak leh. Ƀiădah la čar Việt Nam ñu vẫn kăm khă, vẫn ngă sat. Ƀiădah čih čang bruă anŭn drei mơyơr kơ quốc tế, brơi quốc tế xử lý ñu. Yơh, yơh. Snăn. Yua anŭn met wa ih ƀuh leh, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ, prăp met kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta krăp kơ hrơi truh kơ hrơi Noel leh. Anai tơlơi yôm phăn kơ ta hơdip, mă mơ̆ng blan 1 truh blan 12. Jing djơ̆ blan hrơi kơ Noel, kơ tơlơi hơ̆k mơak ta tŭ drông. ană ih dih trŭn lŏn ala. Yua anŭn tơlơi lu mơnuih arăng tui duah tơña hơget tŭ yua tơlơi yôm kơ tơlơi Noel. Đa lĕ ƀu djơ̆ ôh ta hơ̆k mơak kiăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč, đưm đă lah hlâo ơi yă plơi pla đưm đă ka thâo Noel. Ta mă bruă mơ̆ng hrơi lơ, blan 1, truh blan 12 ta pơdơi. Ta mơñum ta kơ yuă puă lah, yan puih pơdơi ta yuă puă yơh, tơlơi mơñum ƀơ̆ng pơdơi. Tơlơi lŏn ala ta lĕ, tơlơi blan 4 ta. Ta hơ̆k mơak. Samơ̆ tơ ta hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă ta ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ lĕ jing blan 12. Lơ 25 blan 12 anai jing hrơi tơkeng kơ ană Ơi Adai. Lĕ jing hrơi ta pia anai hrơi chủ nhật. Jrai ta lĕ hrơi, ta lĕ ñu but ñu kông gơ̆. Ñu Jrai lĕ Yuan ñu pia chủ nhật. Yua anŭn tơlơi yôm kơ tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi chủ nhật hmâo tŭ ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta ka ƀu hiam klă ôh. Tŏ mơ̆ng Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn ala anai, ta tŭ drông kơ ñu, ta jing mơnuih phrâo. Tơlơi pơmĭn phrâo, bruă mă phrâo, tơlơi phrâo abih bang. Jing tơlơi hiam, pơtŏh drơi jăn ta. Anŭn tơlơi yôm, ta đaŏ ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi đaŏ kơ tơlơi čang rơmang, kơ tơkơn kơ hrơi Noel anai kơ anai, kâo ƀuh anŭn. Yơh lĕ. Snăn mơ̆, tơlơi kơ drông kơ hrơi Noel anai, đa đa anŭn, ngă ƀơ̆ng huă prŏng tui hlue mơ̆, đa đa čih čang bruă anŭn mơ̆ mơ̆ yôm ôh. Drơi yôm anŭn, drơi drông Khua Yang Yêsu trŭn rai tơ lŏn ala kơ ñu dah. Hlăm tơlơi kâo čang kăm pha anai, sĭt sĭt akŏ kơ Noel anai jing tơlơi khăp. Kâo mă hlăm hdruôm hră Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Ñu čih anŭn. Hlơi pô amâo khăp, amâo thâo krăl Aê Diê ôh. Kơ yua Aê Diê jing tơlơi khăp. Sĭt ngă Aê Diê jing khăp. Ñu khăp, tui si čih Yôhan kơdrêč 3 êlan 16 ñu čih. Yôhan kơdrêč 3 êlan 16 čih snei. Kŏn čai. Yôhan kơdrêč 3 êlan 16 čih snei. Kơ yua Aê Diê khăp êdimi kơ lŏn ala, tơl ñu brơi anak ñu pô hmâo kơnơ̆ng sa čô, čang kơ hlơi pô đaŏ kơ anak ñu anŭn amâo rai luč ôh, ƀiădah hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Snăn Aê Diê ñu khăp tơ lŏn ala, lĕ đe tơ tlâo, tlâo. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi khăp, tơlơi khăp prŏng. Tơlơi khăp prŏng abih bang. Yơh mơ̆. Snăn mơ̆, kơnuk kơna cộng sản mơ̆ mơ̆ khăp ôh. Kâo lĕ chứng tỏ. Si Yuan ñu lĕ chứng tỏ. Kâo lĕ sĭt. Tui dah, ih ƀuh, Phần Lan, mơ̆ nô blŭ tơlơi Phần Lan anai. Phần Lan hlâo 11 giờ mơ̆ ñu. Mông hă ta 4 mông. Ñu ñang hrơi mơ̆. Ih ƀuh. Đêga tơ ala čar tăp ngư anai. Hlăm anŭn tui si Yuan ñu pia anŭn, pia anŭn 54 djuai ana. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat đuaĭ hrơi ta Thái Lan, đuaĭ hrơi ta Campuchia. Laih anŭn phung Phần Lan, phung Canada, phung Mi ñu mă tơ. Yua ƀă tơ. Tơ mơ̆ djuai ana ñu ôh, mơ̆ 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 Yuan pia. Mơ̆ dah kơtăk ñu ôh. Samơ̆ tŭ jum mơ̆n ta. Yua dah ñu mơ̆ tơlơi khăp. Ñu thâo krăl Aê Diê sĭt. Sĭt ngă, ñu mơ̆ mơ̆ phân biệt msĕ si chủng tộc, mơ̆ phân biệt kỳ thị msĕ si arăng ôh. Msĕ si wĕ kơnuk kơna cộng sản mơ̆. Ñu dựa vào hlăm tơlơi phŭn dơ̆ng ñu čih kơdrêč dŭm 1 êlan 26, 27. Ñu lĕ, mơi phung Aê Diê ñu lĕ, mơi srăng hrih mơnuih msĕ si rup mơi pô. Laih anŭn, tơlơi phŭn dơ̆ng kơdrêč 2 êlan 7 sĭt ñu lĕ. Ñu lĕ, mơi mă bruă lŏn hrih mơnuih, lĕ pit mơnuih, lĕ phuri wa ñu čing mơngăt mơčang, kơ neng tơtip. Snăn anai drơi anai ñu, mặc dù Yuan pia anŭn, drơi soh, drơi ngă sat, drơi djai mơnuih. Tŭ mơ̆, Aê Diê ñu ăt pap brơi mơ̆, ñu gôn drơi. Brơi drơi kơhmal tơlơi soh, đaŏ kơ ñu. Ñu brơi ia hlim ia jan kơ mơnuih wơ̆t đaŏ, wơ̆t mơnuih đaŏ. Pô mơnuih ta, mơnuih ta, ta čang ƀing khăp đĭ đaŏ đôč. Pơkăn. Snăn kâo dŏ dleh lăn sa kơdrêč, kơtăp lăm kăn hŏ. Mơ̆ pô dŏ pơ Mi dih, ayŏng adơi. Kâo mơ̆ lĕ anăn ñu ôh. Anăn sa čô mơnuih kơƀah mơ̆ dah djru ruă kâo prăk ru brơi, ƀu mơ̆ ñu lĕ. Ih nao tĭng, tĭng nao, tĭng nao, tĭng mơčăm, brơi mơčăm ru ih. Ih nao tơ mơ̆ tĭng ih duen, brơi duen ru ih. Anăn kâo lĕ ih blŭ anăn soh lăm mĕt. Tơlơi khăp ñu mơ̆ mơ̆ phân biệt ôh. Ñu mơ̆ mơ̆ kah pha ôh, tơlơi khăp. Snăn yơh Khua Yang Yêsu trŭn rai. Rơngot mơ̆ dah hiăp ta rơngot. Hiăp ta rơngot. Khua Yang trŭn rai tơ lŏn ala anai drơi drông. Ƀun tŭ rin tŭ anăp ñai tŭ drơi mơ̆ tơlơi đaŏ yôm. Laih anŭn drơi drông ƀơ̆ng huă lu drơi mơ̆ yôm ôh yôm drơi drông. Anŭn sang Aê Diê mơi hrơi anai mơi či či mơi ăt trang trí mơ̆. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ trang trí anŭn khăng trang Yuan pia siam sơdang ƀiădah anŭn vẫn ñu pia anŭn không khí mơ̆ Noel mơ̆. Snăn. Yua anŭn abih bang bruă, ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa, ta pơyôm kơ tơlơi hơdip kơ ta. Čang jai ta dŏ hmâo pran jua, čang jai ta dŏ ñrăng pral, čang jai ta thâo hiăp. Ta thâo ră ruai, thâo ngă hiam, thâo mbah ta lĕ, ta dŏ hmâo pran jua, ta dŏ bơni hơơč Ơi Adai. Ră anai ta ĕp tơlơi hiam yơh abih bang, wơ̆t jring jrê đe pơhnal abih bang mơnuih ƀơi lŏn ala anŭn. Ĕp tơlơi hiam sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ĕp tơlơi sat. Samơ̆ tơlơi sat anŭn mơ̆n đôč. Lu mơnuih thâo ngă sat, samơ̆ tơlơi ngă hiam anai ta tui duah. Tơlơi gum gôp, tơlơi luă gŭ, tơlơi pơlir, tơlơi djru bruă. Anŭn ta tui duah anai. Abih bang bruă hăng tơlơi đaŏ. Anŭn arăng lĕ ruai tơlơi đaŏ. Mơ̆n ta đaŏ. Mơguah hrơi juh ta nao jơnum mơ̆ gơ̆. Nao ngă mă amen kiăng, nao amen kiăng. Samơ̆ tơlơi ta ngă tui anai yơh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Hiư̆m pă tơlơi ngă tui. Ngă tui lĕ ta khŏm luă gŭ, thâo kơmpŭ, thâo pơdjru, thâo brơi, anŭn ta ƀu năng ngă tui ôh. Sa ƀơi anŭn yơh. Tơlơi đaŏ mơ̆n hmâo tơlơi ôh. Mơguah arăng jơnum ta jơnum tăm, pơ rơwe ta rơwe tăm. Tăp ñe met wa hŏ. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang hlâo mơjưh mông kâo pap abih bang hmâo kơnăk ƀiă hmâo mơnit mông mơi rơwe dơ̆ng.